sa school. Goodbye party po namin yan. Goodbye party po namin yan. Guys, nasa likod ako yan. Yan o. Yun po ako, guys. Yan po guys, marami po kami pagkain yan. Yan po o. Thank you mga classmates. Thank you teacher Annie. Mamimig ko po kayong lahat bago mo. Yun po ako. Guys, bye-bye. Like, share, and subscribe. Bye-bye.